Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwadzuka bwanji Malawi anzanga. Ena ndi awa alemba statement auti ma president azipani zitatu. Anthu amene atafuna azakhaleso president, anthu atatu awo alemba kalata kumayikira kumbuyo zija adankhula namiwa zija. Malo moti mu statement mujene ndimayembekezera kuti mwina bweza kumanena kuti namiwa zona analakwisa, komano mwina zisafike kokuti ampane moteromo, komanso sikutiso akupanidwa ndi munthu. Ine ndikayang'ana bwinobwino munthu uja adaonjeza kwambiri, komanso muonjeza momo adapangitsa kuti amayi aja mayi Jenasa awayike pampani pani ndi statement yake ija. First statement yake ija yabweretsanso mavuto ena mukayang'ana bwinobwino ngakhale kwa vice president. Chifukwa chake mayi aja adakana kuti ine zimenezo sindikuziziwa. Mwina tikanati titsatira ango imene ija awa akulemba statement yo akananena ndithu kuti watu uyu ngakhale tikumikira umbuyo just for the sake of democracy, koma democracy iyi ndiyo dabwisa. Democracy yanji yo yankhula moteremo. Iyi si democracy ukukupereka mantha, kupereka chiopsezo, kudanitsa anthu. Si democracy imene yayi. Ndi awa azipani zitatu awa akuyankhulawo. Ndikuona ngati amene waso sali fit kuzakhala azitsogoleri. Facho tibwezi kata awo atalemba mwina mwanzeru kuposa zimene alemba apa pasi. Tosefe ndithu timazindikira kunena kuti alesa ali ndi ufulu. Anthu ufulu umenewo ngakhale anthu amene ali maudindo amenera aulemekeze. Komanso ife amene tikufuna tikupanga nkhani yogwirizana ndi za maufulu tizilemekezaso maufulu anthu ena. Munthu sungapange statement manager basi anthu osakukoka nkuza kufunsa in next 2 months president akhala Jenasa how kuti wina alipo kale zikhala motani kuchitika chani ndo kayankhula zimene zija pa TV basi dziko lopanda malamulo kapena chani. So apapa debate iyi olokata alemba anthu awa ikuoneseratu kuti anthu awa sali ready kuzalamulira ya. Tintachoseretu anthu amenewa tiziyang'ana ena anzeru. Chifukwa anthu amenewa statement yawo sikanabwera choncho ya bweza atanena ndithu kuti uyuyu adalakwisa. Fa chilungamo chimenecho ndi mwina tiganizireni koma usati tikuteremo tikupha democracy. Anthu aziyankhula moteromo democracy yake yakuti ati dziko muno tiyamba John ndeno azipani mukusapota zimenezo. Anthu amakatinga anthu zigawenga kuzaleka kumapha anthu. Inu azipani zitatu ino nanga zanu uja mwamusiranji wina uja poti nayeso atambala anapita komweko ndikumakamikira zopusazo nayeso anapita. Kata imene mukanasaina folo nonse kuti tiyambiretu kukwa chani nzeru zanu tiziziona kuti zikuthera pati. Amene uja analakwisa. Analakwisa ndithu. In solidarity tizimulangiza tikapita kukamuona kuja tizimulangiza ndithu kuti sunayankhule bwino, koma osati timuchemererebe iyayi. Amene uja amafuna kutchuka. Bale wathu uja amafuna kutchuka, kuonedwa kwambiri. Nde panopa ndikukhulupirira kuti akuonedwa. Koma ndikuwuzeni kundende anthu amakuona 2, 3, 4 days. Kwina kwa amatopa nawe umayamba kudya nawo za anthu akaidi. Tedi samale pamenepo. Anthu amabwera ndithu koma amatopa. Kena kumata umayamba kumadya nawo ina ija sima ya akaidi. Tizisamala kayankhulidwe ndithu. Sitikuti kumangidwa nkwabwino koma tiye tizikhala ndi malire kumalemekezaso maufulu anthu ena. Boma ndi boma basi. Boma lo linasankhidwa ndi anthu. Palibe chifukwa chobwera apa kumapereka anthu kubwera wina iwe mphamvu zake zafika pati. Unadya fodya wanji
kanundu wake wa mtundu wanji. Ndeti samasekerere zinthu ngati zimenezo. Ndithu Amalawi tiye titsegulane maso. Awo akulemba izizi waso nzeru zikuperewera. Tiye tiyambiretu kwakhwacha amene. Nzeru zawo zaoneka apa zikuperewera. Bweza kumabwera ti statement yonena kuti munthu uja adalakwisa. Koma poti dziko lathuli ndithu ndilopa mulungu kaya dziko lathu bweza kubwereza ma statement ena ake kumanipempha chikhululukiro kaya kumapempha chani. Tate ndione kuti akhoti ayiyendesa bwanji nkhani. Koma uyu analakwa ngakhale khoti litantulutsa lero analakwa ndipo asazabwerezenso zimenezi. Inu nonse mmakamuona muzimuuza kundendeko kuti ase apa udaonjeza kwambiri, unapita patali kwambiri. Minde ndikudziwa umafuna kudziwika, umafuna kutchuka, koma apapa zotchukira izi zopusa izi. Tate ntimasule tizimuuza koma usati munthu mwamuyika kumbuyo adapanga zopepera ngati iziziya. No way. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.